Nu sta ben faze un tour pa loja. É un loja ki senpri N ta kunpra nhas produtus di kabelu i senpri es ta resebe-m senpri ku txeu karinhu li. I es ten diversus produtu, non só pa kabelu, pa peli, makiaji, brinku, munti asesórius pa kabelu, diversus produtus. Nton oji nu sta ben faze nhos un tour pa loja pa mostra nhos ki tipus di produtus ki nhos pode atxa li na loja, ok? Pa li ten maskara fasiais, pa li ten produtus pa umektason, ólius di koku, óliu di rísinu, Munti produtos pa umektason. Ami u ki mas N ta uza é óleo di koku, pamodi nha kabelu krespu é txeu sekadu nas pontas. Tanbe N ta kustuma faze umektason ku óleo di rísinu na raiz pa N faze kes muvimentus sirkularis pa djuda na kresimentu di kabelu. Pa li tanbe ten otus produtos di peli pa kenha ki ten prublemas ku akni, pa spinhu, pa envelhesimentu. Pa kema gordura. Li dibaxu li tanbe nu ten tipu jel di banhu, sais, diversus produtus. Kala seu louco. Dja nu txiga li na parti priferidu di mumentu. Fala di des produtus, ami u ki dja N uza li é keli, ma N sta loka pa N sprimenta kes otus tipus di maskara di skala li. Es é un produtu 2 em 1, ta da tantu pa idrata, pa rekonstruson, pa nutrison i tanbe pa finaliza kabelu. Ten li kremi di pentear, maskaras. Di dibaxu tanbe nu ten jeleku. Nha prifiridu é kel kor di roza li. Ki dja N uza ta da super sertu ku nha kabelu tanbe. Ten produtus tanbe pa pa homens, kes li, pomada pa minis ki gosta faze wave na kabelu. Tanbe li na loja tanbe ten parti di asesórius, ten brinkus ki dja N parse na diversus fotus na Instagram. Si inda bu ka ta sigi-m, segi la pa bu konxe. Ten tanbe partis di perfumarias y kosmétikus, bazi, batons, rímel. Ten parti di asesórius di kabelu, ten pustisu pa gosta, pa ken ki gosta di faze transas. Ten esas partis li di skova, penti di madera, super bon, penti garfu, ka pudi, ka podi falta pa un krespa y kaxada. Komu sempri. Pa li tanbe ten asesórius pa kabelu pa kriansas y kes li tanbe. Ten toka térmika. Ten kes li ki é pa kenha ki gosta di modela kabelu pa faze kachus. Mes ten rolu. Apoia rolu. Ya, nha mai tinha un igual a kes li. Ah, borifador tanbe ka pode falta. Txiga li na es parti li tanbe di kremis, tanbe di Nuvex. Ami sempri N ta uza mas é produtus di Nuvex. Dja N sprimenta otus tipus di kuza mas nhas pididinhu sempri N ta kaba pa para sempri na produtus di Nuvex. Kili dja N uza, ate oji N ta uza, N ta adora, nha kabelu ta ama. Brilhu skandalozu nton nem se fala. Ah, ten vídiu na kanal di nhas produtus ki N ta uza na kabelu, undi ki N ta mostra es dos kremis li. Pa kabelu i matizador tanbe pa ki dja da tinta dipos ta kuazi ta sai pa Pa matiza kor na kabelu, pa kel kor ka perde. I sisen tanbe, u ki dja N uza tanbe é es vador di kachus, tanbe ki dja N uza. Ken sabe tanbe un dia N pode faze nhos un vídiu del pa nha kanal. Komenta El aí ten se un vocês txeru quiserem. super ótimu. Ya, nhos komenta la si nhos kre un vídiu sobri es ativador di kachu. Ten un txeru super sabi. Ah, el di kel maskara tanbe ki N uza pa rekonstruson, banhus di vernis. Ten tanbe vídeo na nha canal sobre reconstrução ki N faze. Nha cabelo fica top. Então nhos bai lá confira, ok? Também são algumas máscaras de Novex para bombar. Keli também já usa de Santo Black Poderoso. Kel-li tanbê ta sirbi pa faze un detox na kabelu, o poderozu karvão. El tanbê foi un di kes primeiros máscaras ki N uza di Nuvex. Tanbê ki dja N falaba sobri nha vídeo di fase di nha kabelu, ki foi un di kes primeiros produtos ki N uza kantu N kumesa realmenti ta kuida di nha kabelu. Bon minis é isso ki tinha pa mostraba nhos um bocadinho sobre loja Alquimia de Corpo e Cosmético ki ta fica ali na estação de Damaia, na estação de comboio e junto Caixa Geral de Depósito também. Li bu ta atxa diversus produtus ki ben fla nhos pa kabelu, pa peli, diversus produtus ki ben fla nhos. Nton nhos pasa li, nhos ben konxe. N ta dexa tudu informason tanbe na box di informason linkadu li di baxu pa nhos pa nhos entra la. N ta dexa tanbe ses pajina na Instagram tanbe. Es gosi un loja te ki sa ta faze i venda pa fora. Es ta envia pa Europa, non so pa kenha ki sta li na Purtugal. Es ta envia mesmu pa fora di Purtugal, pa Europa interu. Nton é isso minis, N ta spera ki nhos curti vídeo, ki nhos gosta um bocadinho di loja do ki N tinha pa mostraba nhos e é isso, um beijo e até próximo vídeo. Tchau!